Ayan, sige. Makain-inot, Uncle. Magsigang-sigang kami. Ayan o, Glenn. Ayan na sa harap mo. Ayo. Lalaki na. Lakas mo lalaki dito. Yung cat na oraw. Ayun o. Naano na sila doon o. Sa gilid o. Ayun o, boy. Di mo makita. Sige, ingat pa. Junald, ayun o, yun sila o. Laki ano. Ang laking hito. Ayun o, gumagalaw-galaw pa o. Maliliit na ako ba pagpilian eh. Ayun o, laki o. Bang! Ay, ang lalaki nila. Ay, iniwan man o yun o, lalaki o. Ay, sayang. La namin. Maliit, masarap yan. Lana, bumaba na sila, Junald.